Riba e tema di negociacion, Parlamento ta dividi. Aruba tambe ta dividi. Gremionan kier un cos, e oponentenan kier un cos, oponentenan, un par di oponente kier un cos, e resto di Parlamento kier otro cos. Gobierno ta sigui na mesa, señor Presidente, mescos cu nos a haci semper, teniendo na cuenta locual cu Parlamento ta indica. Tin un apertura awor akinan den negociacion y nos lo probecha di e apertura aki y nos actitud den e apertura aki na e negociacion lo ta uno di optimismo, uno di fe y di determinacion y cu e vision pa trece e bienestar pa nos pais, señor Presidente. Esey ta nos compromiso. Mi ta finalisa bisando cu berdad Aruba ta den recuperacion. Nos economia a crece, nos turismo a crece, ambos a yega nivelnan prome cu pandemia. Nos desempleo a baha konsiderabelmente na nivelnan di 23 aña pasá. Inflashon ta bahando, señor presidente. Aruba ta mas sigur. Nos tin progreso i bienestar den nos pais. Pero nos no a yega ainda unda nos mester ta. Ainda tin siudadanonan ku no ta eksperensiá e progreso i bienestar aki. I p'esei nos kompromiso ta pa sigui traha ku tur forsa pa e bienestar i progreso aki por yega serka tur siudadano di nos pais i no laga ningun hende atras. Danki, señor presidente.